Anna Katrín, tap, ætla ég að gefa mér að það hafi verið svolítið svekkjandi að tapa þessum. Já, en við stóðum okkur ógæslega vel í þessum leik. Við vorum minna liðið, en við gerðum bara mjög vel á móti sem stelpum. Með að við vorum aðeins minna þær. Já, þið voru með, samanlega því, þið voru með tögl og haldir á leiknum bara lengi. Hvað er það sem fer úr skeiðs, heldur við? Við bara mistum smá hausinn, en við megum ekki að gera það. Við verðum að bara upp með hausinn, áfram gakk. En svo bara fórum ekki alveg í að hjálpina. Við vorum stóð ein bara með stelpuna inn í teik og vorum ekki alveg nú fljótur að hjálpa þar og þá bara ísilegi upp á okkur. En svo byrjum við að gera það. Þá fór erfiðar fyrir Svíþjóð að ná sem lettu leið upp á okkur. Ef við tökum bara þessa fjórleiki sem eru búin, ég meina það vinnir Noreg og svo tapaði á móti Danmörku fyrir að dag, svo er það á móti Íslandi í gær. Já. Og Svíþjóð í dag, en þetta er samt svona, þú veist, þetta eru þrjú töp, en þetta er alltaf upplegð hjá okkur, ekki? Já, við erum alltaf að gera betur og betur, en þetta var skemmtilegasti leikurinn til að spila á móti Svíum. Já. Fyrsta móti ykkar saman, hvernig finnst þér þessi hópur vera að koma saman? Mér finnst það bara mjög fín, mjög skemmtilega stelpur og mjög fínar og allar ógæslega góðar í körfubolta. Aðstæður hérna í Finnlandi, hvernig er mötunetið? Mötunetið? Já. Ánægð með svæðið hérna og þetta? Svæðið er mjög fínt, en maturinn er ekki alveg besta sem ég fengi, en þetta er fínt. Já. Bestu þakkir, Anna, og gangi ykkur vel á móti Finnlandi á morgun. Takk hérlega. Takk.